Kiambo tekeno kwa ino onto nonkangu wa Kongo dentotela mono wa mwaneno mono nlekeno mono wa nkundeno mono wa ntekoleno madi ya masamba manga sengenena ni mono kikilondo ayo yeto makuza tomboluela na ndinga ya Kikongo awe yeno kokolukunda andanga luna mavimpi ye makanda meno bena mavimpi mono kikilo kwako ngena kikilo mavimpi manunga ye kanda dia media onto na idinavo unungisi didi akampasi voto amoke na kaka twavana sana kake ngindu twamoke na kaka mwamundi ingeto ya Kikongo ingeta munazingu yeto nzambi unakatuvangila vonkento yakala ofeti kwenda zolonkento kuna kwa yeto akongo kwa yeto nkangovo wa Afrika yeto iwao na dikadilanga yakala ofete kwenda zola onkento wa unu mono kiaki kikilo toma monangavo wana makento ankakavo kize kutoko kiti ifunde kiti injola kwanikakavo imente kuna tomfyo wao omuntu kazedi aka mambo mana masikilako kibakisanga awi kikilo difete kadilavo omono madia ovonge yonkento kundanda kane kutu vonzola isaki liozolele yafunzo kwa ingi akanti kulendisa uvangi lako vongeye mwana nkento wenda sumba inababokelelanga munamputuvo anel muna Kikongo voketi lunga kya nlembo nanga iwawo tufuteke bokelela vo lunga kya nlembo nanga iwawo wele toma sumba unayakala kevanga ngavo osumbidi elunga kya nlembo keza vana kwa mwana nkento fuka menevo omadia ozelele kuntsompe mono mvutu edi inzolele voki zolele ko vovele kizolele ko wawo uno kyakyo yeto wana makento vo se yeto tukonda sumba ngelunge ya inangiza ya fuka mavana ntwala yakala mono madia mfuidi kikilo mfuidi mpumpa kilendi sa uvangila ukani kutuvo yani yando andele ntomene kunzola kwa yingi kanti yando andele nge fete kwenda sumba elunga kya nlembo muna nzimbo za kuwiza wa mfukamena kadi mono ondona kefuka manga ko vana ntwala yakala kalomba yakala elongo yani yakala unavo ntino yani fete kuiza kafukama vana ntwala andona pasivo kalomba endona madi yozolele kuntsompe mono vo yinzolele kizeko elusantu lwetu kikilo tuta lo veta kwani twenda bakange elusantu lwa wanta nkaka ekwa kuna kenzola kwe yaina kikudizi tisako unkento yani fete vingilanga uyakalaka yantika wauvo ke wauko enza yavu atumuka enza yasoba unkento mpelo ndikonda zola kwani uyakala unovo kedifuene kutuko ngau kwa mono kaka madi yambe mfuidi kikilo mpumpa kilindi sa uvangi la kutuko keke vova kovo kine njola ko muna muntu na njola kikilo ngina ya kanti mfete kuditula vana fulu kia mikia kikento voke luza yanga uko yeno akento oyeto akento nzambi kizeko mpilanka kakatuvangila muluva atilwa yakala twatuka dina vutufite kudivananga ezito kina kifuene kya yetu akento votu zola nene kala wizidi undombele kala muna lukazado votu asompana kedina diambiko mono muna kunsumbi lavo enkailu invene kedina diambiko kanti kilendisa kwa meloto andozi kovo kinavo oyafunzu
oyama ntwidi oyama nkenda zola toma kuzolanga vontika mene kuame munansioka ntomene kudikubika mbakide nzimbo zame kutulu ngele kunazano ngele sumba elunga kya nlembo ngiza ya lombo yakala munalukazalo omuno mwana madi ya rida yo mwana mpete nombiangu ngele uvange vo wantu kikilube mona ngensoni omono kikilu munanlonga ntete mungina tuyambule vanga ngama makizo atuta kudikulula ekento ya onzo ne vangila ngempile ya ina maya kala keba kuba ziti sangako kebe ziti swangako ekento ya nkaka omwene vo ongatu entela yele kala kumatatu yendambu kala sekena kita mona yakala dikuza ku lombo lukazalo kuyani moso bakide njimbu zani wele vana kwa yakala vo wenda wavaika mnakanda dia mengase ngeye uzikunzompa yinki kwa nikaka kuma bavo velevo vonkento kasompele kwenzila zulu ke kota yokwe tuyambulange mamu makizo wa mampileyo tuyambulange mambu kikilu makondo nto yo moko makondo ampio malo nitu kwa nikaka yankhato alekina luluaka mpe kwa kuna waluzola nene luluako kwa kuna kina vungeye nkento ingeye wafuile toko diako kutu muntu ankaka keloto anga ngeye kina vomafuta ngeye wafuila yama ntwidi kutu kuntwa yama ntwidi ngeye mafuta kuna koko madia kwani keloto anga ndozi wake luako kwa kuna mambo kemeta simbako yani vobika ngenda kwa mekizolele kwa media kelongo lwaluko ngeye vo ngeye kinavo vomono kaka voki kukala kaka imono kukala mpyo nkento ankakako mbote kutu twafwaye twawola yibokelelo anga munamputo vo dependencia emocional voka yandi kaka konge zingu kya kukifokokele nanu voveseo vozingu kya kufokoka vo mwana yakala ndio yowele zingu kya kukifokokele omwana yakala ndio kafite kwenda kaka vokuto mayakala mayini menavo yani mosi kwa nwelezo lo mwana nkento vaiki simpe nzimbo zanyo luvangi limpe maonzo no longo lwakanda maonzo no manzwanzame maluyalo kanto lueke fuluvo kizolele dia kamadi yako wele baka kwani muntu ankaka wele baka kwani manzwangani wele baka kwani mayindo oyambu ide madi ya wele baka mayindo wow mono di kudi vondela munakuma kyanki yani toko kanzolele dia kakwe yidina vo kento ya yingi ke kudi tondangako ke baze mfunu awoko ke kudi tondanga kuvo kebe kudi talanga kutu mukitalatala ko diamdanki ke kudi zolanga mono madi vonti kamene kontonsioka vomba kidetalatala kuna salo kutu seva bekunzevanga nintamuze onzukaka kuna kudi talanga kumutalatala mono vo zola kwa mikudi zolanga vonti kamene munsioka mbaki detalatala diame ntomene kudi tala mono vo madia zola kikilu kuzolanga mono mmosi kwa mentete gyansikanga kudi zola ntete muntu ankakateza kumvovesa vo zola ke kunzolanga mono mmosi munantu ame ntomene ozaya kuvo zola ikudu zola ke yakalako ke nkundiko oyakala uno vovo vele vo wele kwandi mpasi kwa nidivanga kanti kilenta kudi vondako kedifuene kuto kilenta kudivonda idina vo yenu wana ndumba yingi vana tuta vidi lendila mama kaka yeto mmosi kwandi kulendisa kwenda vano yakala nzimbuko kiza kusompa munakanda dia kukanda baze kaka vo yakala kiongolo yenu awole nuzane ne kwenovo nzimbu zozo nkento nge mmosi kwa konkento disompele ludivane zitu luwili ombe luyambulanga vangu mama mpile yoyo mbote kutu twafa koto mpumpa mbote kutu babokela kwa kuvofunzidi
Lisundi likwani kikilo mfuno. Kwa mono madi ya lisundi di mfuno bamboke lavo. Madi ya wafunta. Mfunti di kwa mekanchiki. Nencha kwenda vana yaka la njimbuko. Keza kunchomba. Luilo. Lubaki lavongangu lubaki longi.